ខ្ញុំកណាចេញពីវត្តហ្នឹងទៅស្រាប់តែមានជប៉ុនមួយគេថាថាខ្ញុំមកពីណាខ្ញុំកណាថាខ្ញុំមកពីវត្តបន់គេថាពុទ្ធានុវត្តខ្ញុំកណាថាយេស៊ូវនៅវត្តទេសែនខ្ញុំមានតាមទេគាត់ហើយម្យ៉ាងទៀតគេថាណែគេលោកសំអត់ល្អទេខ្ញុំថាមិនដែរឯងដឹងលោកសំអត់ល្អជិះអ្នកថាស្អរដែរល្អអត់គេថាប៉ះស្អរគេដៃបកគលថាមិនចេះថាអញ្ចឹងមានគាត់ថាលោកសំមិនល្អលោកសំក៏ដៃបកគលដែរ ឯកថាព្រះអ្នកឯងមិនមែនជាពុទ្ធទេព្រះអ្នកឯងជាកូនមនុស្សលោកដឹងព្រះរបស់ខ្ញុំកូនមនុស្សលោកជាព្រះអ្នកឯងជាថាព្រះគេនឹងវិញ្ញាណបរិសុទ្ធនៅខាងលើពន្ធាអាចត្រូវយេស៊ូនឹងទៅជួយសង្គ្រោះមនុស្សលោកជំនួសបាបខ្ញុំថាព្រះខ្ញុំអត់ទេព្រះខ្ញុំចង់រាប់តែកម្មមកទល់មួយក៏បាបដែរលោកក្រៃផ្លូវឲ្យដើរល្អដើរផ្លូវត្រង់មិនឯងដើរត្រូវក៏ត្រង់ឬរបស់អ្នកឯងខ្ញុំកណាអញ្ចឹងហើយគេថា តែហេកគេណាស់ខ្ញុំនឹងតាំងព្រះខ្ញុំកណាប់ឆោតព្រះអង្គបានដាក់ដូចជានឹកឃើញទៅខ្ញុំថាព្រះខ្ញុំបានគេថាណែអ្នកឯងសែងគុំព្រះសែងគុំសម្ងសែងគុំលោកសំសែងគុំគុំមនុស្សខ្ញុំថាខ្ញុំដឹងហើយបានថាតាំងគឺសាស្ត្រារបស់ព្រះពុទ្ធខ្ញុំគោរពព្រះសង្ឃហើយជិះណែតែហ៊ានឯងអត់នឹងតាំងព្រះជិះឈើស្កាងនឹងតាំងសម្ណាងអីខ្ញុំកណាប់មិនមែនសុខសៀតទេតែគេខ្ញុំសួរសំណួរអញ្ចឹងណា ហើយខ្ញុំមានបាបអីអត់ព្រះអង្គចាបានបាបអីអត់ដែរខ្ញុំសុំខ្ញុំខ្លាចខ្ញុំខ្លាចចឹងអឺរឿងមានបាបឬអត់អានឹងត្រូវមើលចិត្តរបស់យើងប៉ុណ្ណាអឺបើយើងអន់ចិត្តជាមួយគេថាអញ្ចឹងអានឹងវាជាថ្នាំងធ្នាក់ចិត្តវាតូចតិចតួចណាទៅនៅក្នុងផ្លូវចិត្តវាមិនដល់ថ្នាក់ដាច់កម្មបត់អីទេ นั่นไงปន្តែឲ្យតែបដិខៈនឹងវាទោសហើយអញ្ចឹងបានថាដើម្បីយកឈ្នះអ្នកដតីគឺសំខាន់ឈ្នះខ្លួនឯងសិនអញ្ចឹងគឺថាមើលចិត្តយើងតិចយ៉ៃនឹងមានអំណាចប៉ុន្តែញោមរៀងរីហ្វ្លិចដែរមើលទៅហ្នឹងណាហ្នឹងឲ្យតែយើងនិយាយដោយចិត្តជ្រះថ្លាចង់ពន្យល់ឲ្យគេយល់ព្រមតែចង់ប្រាប់ពីយើងដល់គេ យើងមិនជាការចង់បញ្ចេញចង់អីជាមួយគេទេអត់មានបញ្ហាអីទេណាពីព្រោះយើងអាចមានសិទ្ធបកស្រាយរឿងរបស់យើងសូម្បីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គមូលហេតុ4ដែលព្រះអង្គមិនបរិនិព្វានតាំងពីត្រាស់ដឹងដំបូងនៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទៅទៅត្រាស់ដឹងដំបូងមេមរតនីឲ្យព្រះអង្គបរិនិព្វានបានហើយតែម្ដងហើយប៉ុន្តែព្រះអង្គសម្ដែងថាដរាបណាយើងអត់តន់បានសម្ដែងធัวដល់បរិស័ទ ណាបរិស័ទអត់តន់បានស្ដាប់ធัวតថាគាត់មិនបរិនិព្វានទេហើយបើសាវៈរបស់តថាគាត់នឹងមិនតន់បានចេះដឹងព្រះធัวមិនតន់បានប្រតិបត្តិព្រះធัวតថាគាត់ក៏មិនណាមិនតន់បរិនិព្វានបើសាវៈរបស់តថាគាត់មិនតន់ចេះសម្ដែងធัวក៏តថាគាត់មិនតន់បរិនិព្វាន មួយទៀតបើសាវៈតថាគាត់មិនតន់មានបញ្ញាឃ្លៀវខ្លះក្នុងការទប់ទល់ជាមួយពាក្យចោទរបស់អ្នកសាសនាដទៃនឹងក៏តថាគាត់មិនបរិនិព្វានដែរឃើញទេអញ្ចឹងការដែលមានបញ្ញាឃ្លៀវខ្លះដើម្បីទប់ទល់នឹងវាមិនមែនដើម្បីប្រឆាំងមិនមែនដើម្បីអីគឺដើម្បីរងាប់នឹងអតិកោដោយពាក្យសម្ដីប្រសិនបើមិនមានបញ្ញាទេធ្វើមិននឹងអាចតទល់ដោយពាក្យសម្ដីបានឃើញទេនេះយើងមិនមែនច្បាំងដោយអាវុធទេគឺច្បាំងដោយបញ្ញានឹងអញ្ចឹង អញ្ចឹងការក្រន់តែបកស្រាយរបស់យើងឲ្យគេយល់វាមិនជារឿងអីទេសំខាន់គឺយើងទូនមានខ្លួនឯងឲ្យបានចាំចាស់កុំឲ្យតែច្រឡោតបានណាយាយអីក៏ដោយកុំឲ្យតែច្រឡោតលោកតោងម៉ាងចង់ឲ្យគេតាមយើងត្រូវដឹងថាកាលណាគេជឿរបស់គេគេយល់របស់គេល្អហើយណាយើងនិយាយក៏មិនចឹងបានន័យថាគេត្រូវតែឯកភាពតាមយើងដែរតែយើងក៏ត្រូវទៅពន្យល់គេឲ្យគេយល់ពីយើងដែរហើយគេសម្រេចចិត្តដោយខ្លួន ដែលខ្លួនគេហ្នឹងដូចជាកុមារកាសបៈអីហ្នឹងគឺពូកែរឿងវាតិចអញ្ចឹងណាញាតិញោមដូចជាប្រទេសរៈពនិកសេនណាពនិកសេនទេអ្នកណាក៏ដោះវាតិចរបស់ក្រុមមិលិនអត់បានណាហើយគឺអ្នកលេងសម្ដីដូចគ្នាពីរអ្នកហ្នឹងប៉ុន្តែលេងនៅក្នុងគុណកុសលៈធម៌ហ្នឹងគ្រាន់តែសួរបាប់លោកម្ចាស់លោកក៏ឆ្លើយថាចម្រើនពរ កណាសួរហើយណាពរកណាសួរហើយឆ្លើយមកអាត្មាក៏ឆ្លើយហើយដែរ
Nâng à, lên sơ lên bịa tầm đây chẳng á. Nâng à, lùm chạc mùa ấy. À thma chmua nịa cà xên. Vẫn tên nịa cà xên mà nơi không chmua nâng tê. Vì điều chứ tiệm đầy măng. Lùm đình dưới họ. Mấy thay chmua nịa cà xên cho lăng thay ọt nâu không nịa cà xên tê. Nịa cà xên mẹ thma tiệt. Chẳng nịa chẳng lai bôl thay nha tầng ọ chi xạ xây. Lùm dưới họ. Ây bàn, bà thề rạ thắng. Tùm nuông chìa bà thề rạ. Ờ, bà đề chìa giêng màu nâng tùm nuông chìa. Giêng đòi bà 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 bà. Hãy đào tôi bà bà. Đào đầy chân đất bà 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 Yên nơi trong con rứ, mê nè. Yên nơi trong cam rứ, mê nè. Yên nơi trong cam rứ, mê nè. Yên nơi tần á. Thầy yên đỏ sở rộp tầm o kì hào yên. Đôi khăn nè. Nước nông nẹ cà xên ní bờ rộp ạ ca rạ xên xên sọ cầm mê nẹ cà xên. Thầm minh cầm mê nẹ cà xên. Xây cầm mê nẹ cà xên tới kì phẩm mô lấy kì hào thầy nẹ cà xên nọ. Dớ lắm. Nâng à. Đức nè ca tròn tự bọ xa rai đầm bay khó trâu ai cứ chỉ phép chụp chạy hay mình miễn sạch trời tiệt. Hello, nhóm cả nhà trên bì vót mang tới. Sắp cầm nhân dịp bôn muối kịch tha, kịch tha thằng mau bì ná, nhóm cả nhà thằng mau bì vót thợ bôn kịch tha bút đan nô vót, nhóm cả nhà tha gì chút nô vót để xem. Nhóm nên ta đây cún, hay một trang tiếc kịch tha này, kê lục sáng ăn là o đấy. Nhưng mà mình đã đăng lục sẵn ở đó, chứ là phát sơ đại là ở đó. Kể thà, phát sơ kết đại bộ côn thà, mình chết thà chứ mình có thà lục sẵn mình là ở. Lục sẵn kết đại bộ côn đấy. Thế cái thà, bây giờ này ai mình mến sẽ tốt đi. Bây giờ này ai sẽ côn mình được lục, không thà nhầm đăng. Bây giờ bắt nhầm côn mình được lục. Chứ bây giờ này ai sẽ thật ra kế, nó bị nghiên bỏ ra sắc. Là khám lơ, bình chìa ác ra dì xu nâng này tầm nốt. Này, chưa xong côn mình được lục, thì lúc bạc nhầm thật ra nhầm ở đây. Việc nhóm sẵn lập ra sẵn màu tốt mũi của bạc đây. Lúc lại phơi ai đá là ở, đá phơi trong mình anh ta sắp rau cắt sẵn. Rừng bọn này anh. Nhóm cả nàng chẳng hay cái thật. Bởi vì hề kế kế nạc nhân nạc tăng phê. Nhóm cả nàng cháu ấm tấm đặt đứa chân nạc hơi bình. Nhóm thật, bác nhóm nhóm đắng ấy. Kì thà nè nè ai sang công bác sang công sầm măng, sang công lục sẵn, sang công phân mình rốt không thật. Nhóm đắng hay tấm đặt thật sẵn, chứ sao thế là bọc nhưng cái rốt tới sang hay chứ nè tại hiện anh ấp nằm tăng phải chứ chơi càng anh nằm tăng sầm nàng ấy nhưng cái nám mình sốt xia tới được thì cũng nhung xua sầm nuôi chẳng nó hay nhung miệng bà bài ấp bà ấm cha bà bài ấp để chúng ta xua chúng ta Rương miền bà bà ấp nên trời mơ chất tập bà dương vô ná. Bà dương ơn chất chỉ mùi kê thang chẳng nâng vì chỉ thân năng thân nạ chất. Vì tốt tích tu ích ná, tôi nâng nông lời chất. Vì mình đó thân nạ bạch ca mập bọt ấy tê. Nâng vần tay aoi tay bà đại khẽ nâng vì tốt hơi. Chân bàn thà đầm bay dục chất nè đợt tí cứ xùm khăn chất nè luôn anh sần. Chẳng á, cứ thà mơ chất dương tự chết. Vậy nâng miền ổng nà bạn nè nhôm riêng reflect này mà từ nè nè ôi từ dân thì dây đòi đòi chặt chia lá trong bình vô là kỳ vô còn từ trong prap thì dân đòi kế dân mình chỉ ca trong bình trên trong ấy chúng mới kế tới admin panh hà ấy thế nè từ từ dân admin sức bỏ sai đường bỏ dân xong bay prasama samput co praong mu là hết buồn bay praong mình phải nạp tiền tăng vì tra đăng đồng bồn. Nếu phê đề phía xa mẹ xa mẹ xa mẹ xa mẹ xa đăng đồng bốn mẹ mò ra tình yêu ôi phụ ông bà rẽ nạp biên bàn hai em bà đoàn hai vấn tế phụ ông xâm đánh thạc đò rạp nà dương ọt tôn bàn xâm đánh thua đò bò rì sạch nế bò rì sạch ọt tôn bàn xâm đạp thua tật thạc quật mình bà rẽ nạp biên tế hay bà xa vẽ rộ bò tật thạc quật nâng mình tôn bàn chế đăng bà rẽ thua mình tôn bàn bà rẽ bà rẽ thua tật thạc quật của mình nâng nè mình toàn bà rẽ nạp biển bà tật sao vẽ rộng bò tật thà quật mình toàn chế xâm đánh thua có tật thà quật mình toàn bà rẽ đếp
tiền mũi tiền bờ xa vệ tập tha quất mình toàn miên phải nhà kêu khác nông ca túc tôi chỉ mũi tiền trao cho bọn nẹt sa sa đất ấy nâng co tập tha quất mình phải đặt tiền này thế đấy chẳng ca để miên phải nhà kêu khác đầm bay túc tôi nâng viêm men đầm bay bờ trang men đầm bay ấy cứ đầm bay rùng ngóp nước ạt thì có đòi tiền sầm đầy bờ sân bờ mình miên phải nhà tết thương mình nâng ai to tôi đòi tiền sầm đầy bán thế đấy nếu dân mình sẽ băng đôi ở vô tích cứ sẽ băng đôi bằng nhà nâng chẳng dân ca con tệ bỏ sai rồi bỏ dân ở kỳ dốt vì mình chỉ rương ấy thế xâm khăn kỳ dân tuôn miên khuôn anh ở bàn chăm chắc cũng ôi được trả lót bàn dây ấy cả đời cũng ôi được trả lót lộn tồn mang chồng ở kỳ tam dân tao đang tha ca ná kỳ chư rồi bỏ kế kỳ dốt thật bỏ kế là ô hơi dân này dây có mình chăng ban đây thật kỳ tao tệ ách cập hiệp tam dân này tại dương có trao tiền bình dương kê ôi kì dương bì dương bè hãy kê xâm ra chất đời khuôn kê nâng đôi chiếc có mà ca sập bạc ấy nâng cứ bộ cái rương viết tiện chẳng nâng nhìn nhộm đôi chiếc bật thê rạ bật nệ cơ sên á bật nệ cơ sên là thế nâng ná có đọc viết tiện bọc công mì lân nọt bán á hãy cứ nẹ lên xâm đầy đôi khả nè vì nẹ nâng bắn tay lên nâng nông côn là cổ xó lá thỏa nâng còn là xua vấp lục mà che lục cái chai thay chấm ran po cái này xua hết nè po cái này xua hay chai mao ăn mai có chai hay đây nâng lên sơn lên bây giờ sơn đây giống nè nâng lục mà che mua ấy ăn mai mua nẹt cái sen vẫn tên nẹt cái sen mình lấy con mua nằng tê rồi chỉ tiệt đầy măng lục mình với họ mình thấy muốn nẹt cái sen cho lắng thở ăn đâu không nẹt cái sen thì nẹt cái sen mình đặt mà tiệt chẳng nẹt chẳng lái pull thì nào chẳng ó chia sẻ gì lộn gì của họ ấy ban bờ thề đã thắng tầm nuông chìa bờ thề đã ở bờ địa chìa viền màu nắng tầm nuông chìa viền đòi bờ bát ha giang hay đào tôi bờ bát đào đầy chẳng đâu bờ đào đào bờ bát đào đào chặt tôi đi nên thế cái nào mau đòi viền đó chẳng xôm bờ thề đã chẳng lái chia sẻ gì ông bánh mình bởi vì chia thà máu đào duyên ấy lứ ạc mà xôm xua thà ta duyên nơi trọng nà duyên nơi trọng nâm rứ nè mê nè duyên nơi trọng con rứ mê nè duyên nơi trọng cạp rứ mê nè duyên nơi trọng cam rứ mê nè duyên nơi tần á thầy duyên đò sở rộp tổng o kì hào duyên đôi khăn nè nếu không nè cà xên nít bờ rộp ạ ca rạp xên xên sọ cầm bên nè cà xên thâm minh cầm bên nè cà xên xây cầm bên nè cà xên kì phẩm mô kì hào thầy nè cà xên nè đối với cái ca tròn thì bỏ sai đầm bay khó trâu ao thì dương bỏ sai túc túc lùm nâng luôn ai bán cứ chỉ phép chụp chì hay mình miên sợ trâu thì thay ao bịa mũi tiệt bơ sầm lăng nè đợt tới trâu sầm lăng rốt dịch đây là o bơ sầm lăng luôn ai trâu sầm lăng rốt cầm học luôn ai ní tớ dương can tài là o sầm lăng luôn ai bạch sầm lăng rốt cái này là o cứ trâu sầm lăng rốt chấm nói khoác hạt tại bờ sầm lăng nè đất tây công sầm lăng rô cả lại nhà cọ trâu sầm lăng rô chìm nói là o tự chặt dương nâng viêm che cá tục hay ta cana sầm lăng khơi kia cọ bướm cá tục à cá tục à tu bay chuyển một phượng bon chìm môi lô nó khơi từ lô khó nâng viêm bạn sự thi bà đây nâng chàng dương rô chìm nói là o mà quên màu hơi cả lại kha để dương a chui prap bán cọ prap đói meta chân tử bên tây dương prap nâng dương đôi trẻ đôi vị thi prap manu đại miên sức khắpu chiêng dương nhận nhầm dương mình ai còn để ăn che tụ prap hay kỳ tam dương nghe manu đại dương prap kê hay kỳ tam dương về tôi được kỳ sản lãnh dương đấy mà kỳ tam dương mình chăng nè chẳng mền đấy nàng chỉ ca lùm bạ bận tịch hới nè để miên sức tiếp prap nè để miên sức khắpu đôi chỉ cốn tụ prap ở bốc mà đài nàng riêng của bạ chiêng ở bốc mà đái prap còn vì pru chương cá prap srum srul anh toàn chru ai cả bay bị lời cả bà lấy trẻ ấy chẳng á nữa nàng nực khơi đường nàng tham à nực khơi nhiều pro tham à quạt tham à cao để trình màu riêng tăng bị từng bùa rồ hô đào buồn đập cho nam tập bồn nâng ơi thì tham à tập tết tham à tự sân chỉ mua nhiều pro chết để ao dầu vàt và rồi hồi đó mà chinh và riêng kê bàn mà chân em bị chân em chụp cót chụp này nóm thầm ạ. Hãy mà xua thầm nhu mấy cơ chụp này nóm thầm ạ.
cất hà lâu lục côn che đằng tràn hai từ riêng dù hai lâu khai chữ kêu kê hai lâu che đằng tràn nhôm ọt bàn từ riêng vì ngày này tự lục côn chui prap nhôm phong cất bàn đã khuôn cất ơi mà chui prap mà cất theo bụng mà đáy tịnh nè đại đã khuôn ơi côn chui prap luôn mẹ nè nâng ai cất đã khuôn ơi chui prap vẫn cất hàm mà giang cùng prap một kề cái na khó ấy cái đó ấy sẽ đây ấy cái đó ấy ngặt ngặt lẽ khăn bỏ quạt thì nè nè ngài hay thật đây một cái còn không cái nào phục dưỡng mình nè nè ngài chẳng bàn thao về tôi từ rồi về về lia prap nâng từ tiệt chuyên cao chúng ta prap hay mình snap chuyên cao thật đây một cái nâng không được cái nè nè bên đây bây giờ dây ngặt ngặt ai ai mình được làm đôi chỉ bên này cái xây là thế លោកចេះច្រើនឆ្លៀសប្រតិពលដោះស្រាយប្រស្នារបស់ស្ដេចក្រុងមីលិនអញ្ចឹងស្ដេចក្រុងមីលិននឹងការហើយសួរមិនងាយនៅណាដោះស្រាយរួចសំបីតែព្រះអរហន្តលមមលមមនឹងក៏ដោះស្រាយមិនបានដែរហើយនៅពេលដែលសួរគ្នាបានមកប្រាវអញ្ចឹងទៅព្រះរាជាថាតើដូចគុណស្ម័គ្រចិត្តសាកល្បងបញ្ញាជាមួយកណាទៀតអត់ បានលោកថាប្រសិនបើព្រះរាជាស្ម័គ្រចិត្តលេងល្បងប្រាជ្ញាដោយបណ្ឌិតវិទ្យាអានឹងអាត្មាហ៊ានតែបើព្រះរាជាលេងដោយរាជវិទ្យាអាត្មាមិនហ៊ានទេយល់ទេគឺថាប្រសិនបើកុំគិតពីតំណែងពេលហ្នឹងឯងប្រសិនបើកុំគិតពីតំណែងថាជាស្អីយោទៅបញ្ញាយោមកដោះស្រាយគ្នា อันนั้นอาตมาเห็นแต่บ่าปริจีนนึกสมกลแต่ bà sân bà nhận nhôm trong prap á cứ prap đòi xịt đây ạ nó cứ tục lộn đôi côn dương chăng á đôi tia hoa là lứ kinh dễ đam lộ lộ thôi chăng kinh dễ đam lộ à mình trong ở kinh dễ đam lộ tia tê bị pru dương có sở lạnh lộ đây chăng dương xong ok nè lục ôn lục côn lục mùi trong cái này nát lộn cha tê để chui prap pru kinh dễ chen rồi có môn năng để dễ dương xong kamato tất trong cái này anh dễ bàn thế nè chúng mình anh đang về miền rừng ấy tôi mơ nghề lộc về ăn mơ nghề thế rừng mơ nghề mình mơ nghề dân đang chặt luôn dân ta mình nhé hay mà lộc ao thì giấy chăm dân giấy tới luôn mình ao giấy dân công giấy tới cho bé hay là đòi lộc mình ao thì giấy hay dân đâu tập răng thì giấy đòi đây thì giấy mình bán dân tăng trúng giấy phép cái lộc đi rừng á giấy đáp ấy cho rừng vì việt khnề nhé nhé nên hay đòi tiền giấy lộc lộc khấn đòi lộc khấn lộc tham bờ cây mình buộc luôn ai nhau rương vì miên tay chìm lùa vì miên tay vì việt tỏ tình kia chẳng việc không miên ở quay đây mình miên phật đó sai thì nè che chỉ cả bật hơi là o phần tay cả na che mình chăm bay tay và sợ che vì nay ai thà miên miên rương cẩm ho trăng để mơ nghe và sáng sớm bay và sáng đôi kia cái này che đầm bông nó cứ chờ được cái anh đang tham mòn nên à che đôi nhẹ che vì đây từ bông xa mà đây khang đôi thà che plem plem nó đôi cứ từ trong trên mà che hiên lại đo được tiền chẳng hạn á hay khơi cái kho từng o che cái sợ phát sinh ở ruộng ấy chẳng nên á tôi sẽ đáp với dân che cái chẳng ta hỏi nó chẳng ban chỉ ca riêng sâu nó miên tô bay giang đôi mà sầm đây ngàn môn chẳng riêng vì đây riêng hà tha à lẽ cốt tu phật giật nó miên bảy à lẽ cốt tu phật giật nó riêng phật tu nương sa sna riêng phật tu nẹt đất tây rồi có riêng đầm bay liệp sạc ra riêng đầm bay ruột ấy chẳng tới về men đầm bay chui sập sai put sát na rồi có đầm bay prate ba thế mùi tiện nó cứ nisariya pariyat nó cứ chỉ ca sắc xá đầm bay prate ba trên cha ông pi sẽ đấy tục ní cứ chỉ riêng là o ấy cho bờ riêng hai khơi cây to đây ôi kê tơ bờ to kê tơ lơ luôn anh tới anh đang chỉ tô hai bọn thạc đô chập búa âm pi còn tối rồi còn cần đà non chấn mình chấp lọ chiến á để chấp bị chắc chấp bị một chòm cái bá pu bị chấp đó chấp chòm cái bà
năng à hãy chăm chăm các bác ca sắc sáng năng dân miên tế pi thế đó là o tìm mối cư ní xa để dạy bạc để dạy riêng đầm bấy bỏ tế bạc luôn ai trên trang ông pi xì cái đấy tục tì pi chỉ ca sắc sáng rộng bọc bè rõ hón khao thà phân đia kia đi cạc bỏ để dạy phân đia kia đi cạc bỏ để dạy năng lúc ạc miên đầm bấy đó sẽ là sự đầy tục luôn lộ tiết tế vì bố lộ phật tục hơi, lộ ổ kỳ lại hơi. Vẫn thế, sắc xa đầm bây chìa khá lèng. Phần địa nâng, phần địa kê rì kạ nâng cứ thà phần địa nâng ả kìa rẽ nâng cứ chìa phật tiết. Phật tiết trọp. Cứ thà tục thua nâng đôi chìa trọp, luôn lộ đôi chìa khá lèng. Nhưng hào thà khá lèng thô, đôi chìa khá lèng chìa khá lèng thô ấy nhá. Cứ thà riêng nâng còn tết đầm bây bọn to ả dụ bà bột thật xa xa riêng đầm bây bọn to tục sát nè nó đòi chuẩn chấm nón cào riêng lúc nào ta riêng chẳng mình tha ô che hơi chọp hơi lục chụp riêng ở đây cứ căn tè riêng căn tè song kia giờ nia căn tè tiếng tát đầm bấy tục pleu nâng ao chuẩn chấm nón cào đà nàng chẳng hay bây giờ mình toàn rui phật tục đây là o nó cứ ní xả để giáp bát để giạt cứ sắc xá đầm bấy prate bát khuôn ấy như ruột chả pí xịt đấy tục miền ở ca prab này đợt tới có prab chẳng từ hay đòi mối tiết anh lẽ cô tu bà đại giả nó riêng vật tu riêng tư cái an tư chỉ bị xe che đăng tư lên cửa rụp thề ra tư chắc nên chẳng ai nhận nhầm ấy được chắc với che miền bị việt đã tam qua tam ấy chuyên ca ở toàn miền bò để sát ở toàn miền ấy chết là cửa rụp cha thì ca cửa rụp ấy chẳng tới đặc luôn ấy che tê sna vô ha xa ấy chẳng tới ở ca cửa rụp miền nhận nhầm lực chương lực đại trần tới chập lên bàn mỏng chẳng á nâng cứ thà sầm bồ chẳng ai nên mình chạm bay từ đường của họ che miền tố xong bay từ lục che cái đó che mình xuống miền tố được cái này nâng để thàn nơi cũng sọt cũng ro ấy chẳng toàn là bay mùa ấy chẳng tới sân động gì ấy ấy có tam này đò miền nhôm thô nhôm ấy ôp thom sứt đô la đại chẳng tới bạn gì thịch được tràn là bạc cùi bàn mía hết nè bạc cùi bàn mía đường bạc cùi như đêm đắng á đắng à nè mùi sơn đại nữa bởi vì chia từ cầm sàn ở trên rồi tháng ấy bậc cùi nâng tay để cho máu thuộc bà ngốc ngốc này bây giờ họ sốt đăng thay bậc cùi nâng cổ rục bởi vì chia bởi vì sợ bài chật ơi sợ bài chật hòn anh ơi mẹ việc bẹ bàn họ sốt thắng bậc cùi về từ trơ ca mẹ ấy về trơ ca hà chẳng ơi tầm lại chỉ mẹ ở kỳ từ lụa tính vô cả hà đó ngày mỗi ngày sớt kỳ ở miền lụa sách nẹ thay xuống nó một bàn tình tục bị lừng hết bực lang ở miền ấy về xí khai về tu bật bờ địa chiến chẳng tự vô miền nắng tự tin ở làng ca có hòm hòm đội miền nắng dù một bẹ cò ở về tới có mọi việc ổn chặt đầu bờ địa chiến từ mà đoàn tiết về chụp cho máu về nấu bị lỡ về thực bản ngốc ngốc đầu về sầm cò thả bờ địa chiến để cây cò rúc mau bị miền miệt bẹ ở lâu anh miền đội khnề miền chậm bạch ấy tự cho tự cò rúc tiết và hai là khnề ấy nè chẳng bàn thay nhiệt nhôm đại rọp an bờ sáng có xong ai bàn chui chi smart ở đây đó lộc bị pro lộc khmer khmer và hai cô anh đất lộc mà mình bận tổ tế lộc đã trở nên phe khá lộc các nông nông tự cô này có hai lộc mình đã scroll away để hạ thảm miền ban chuyên ca tới cầm sọt cầm rò lối buồn đọc một phay mơn đại miền đa pel ban nhận nhôm này miền thôn thiên ôp thầm lộc tới chuyên ca lộc tục ở bàn bị pro ấy bị pro về ở đại miền á hay đa pel dương chỉ nè rọp à nâng mình ban chui chia kết tệ đòn lột tiết chết tệ chui à rừng khô chứ nè hiền hiền còm trô ở lột to chứ môi cha thì ca to chứ môi nâng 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 mà khơi anh chả hình chẳng vỏ hay đó là bê miên bằng ách anh ta anh khóa cả lại nữa đoàn chân tứ nhiệt nhôm nó có ọt ban ri chùm ràn ấy đài ọt ban ri chùm ràn ấy tê nâng à dù bạch tuần này bạch tuần nọ đời xa tự nhiệt nhôm nâng cạn mề rộp nè cạn mề rộp nè mề rộp nâng chẳng thôi mà đây mà đưa dân tạm miên ấy án cứ khăng này đôi riêng con đặt thiên là thế nó nhiệt nhôm đời xa á con đặt thiên là thế lục miên ba bậc cam lục ôi tạ đào tục ban ba cái đấy tuần nào cái đấy tay được hơi say đào tam nè phú mà lộ luôn ấy ở khơi nhỉ kê mơ móc khơi sợi đà tam đó là kê đạ bát kê thàn nít sầm rạp lồng cha anh nít sợi là bao lồng cha ấy lộ nó phải chụp yết chừng on luôn miền sợi gì na lộ cái lên mơ coi bị ở khơi sao hết á bên kê mơ móc bị chừng ngay chơi thật khơi chẳng
Nâng ngày đó nên chăng tới lúc vừa chừng yết chừng ol nè nè sọc cái than chăng lô có than chăng hay đạp bạn ấy và bạn sẽ đạp đấy nó nhìn nhóm ngày đi chỉ chừng này lùm cha hay mà anh đi tiết sợi bỏ lùm cha hay hay lô ắt đăng tham miên sợi nè đa tám hay buộc bị khọt tầng lai khơi sợi đa tam chân tới tục đằng tục đằng lục dây visa khà đào tục đằng lục dây visa khá lục dây visa khá có xua thà chớ bệ sa mẹ sam put bỏ ông cung nơi thế tập ông nơi thà bỏ ông cung nấu một bà bỏ ông một bà cana đấy ni ni tự chật bỏ để sạt đại cờ rụp bệ cờ rụp mà cha bị pru lô miên mà cha hay tục đằng อนาถบัณฑิตเตียดปุอนาถบัณฑิตมัจฉวัฏอนาถเทปันอนาถบัณฑิกสอารามเณรเนาะชีอารามរបស់อนาถบัณฑิกเสร็จไทยนั้นมัจฉวัฏตึงมูลก็สร้างแต่ឯងจมองปั้นยังมือจรัสโลกยังไม่แม่นอ้างวางเลอโลกเด้นะอดเด้นะดอลเตมีโลกตุปดังทาโลกสิทธิ์ไทยมีโลกมวยนั้นใส่ดาตามใส่นู้นจิมวยละโหดบ่ตกจังข่อยวัดโลกสิทธิ์ไทยอ๋อเฮ้ยโลกสิทธิ์ไทยดึงโลกนั้นเชยเนาะ còn bao nhiêu tiết lột tụt đằng quạt chẳng hạn lột nó thật sự lột thật chuốn đấy nè bạn có xua tiết đây chứ prasama samput cung nữ ạ thế bọn nữ bọn ông nữ bọn ông cung chưa biết chăm bạch prap cái này nên rừng nó rừng côn trao bọn prap bọn thử ấy bây giờ ông kỳ ấy bài bà nó bài bà nè chả vọt phong mà đấy nè ngài nên tham chăng để dây bẹ đôn để cột rộp nâng chăng đòi tới práp lục dây visa khá co mình rô rương práp anathabân đực co mình rô rương tục đăng bà chìa sắp tờ tổ tu âm ấy chăm ngàn tử linh lơ con top để chạp lô bà đói đó mau bị ấy bà rìa chìa cứ chìa bọ thọ chuồn cái nế bọ thọ chuồn á plik kết tham miên bà rìa bà rìa cái nế plik kết tham miên bà rìa bà rìa chẳng phê để nhận nhôm phê lộn nà mùi miên rương bà nhà ấy từ đây ở lúc mạch phlịch chào đi ca bà thầy phlịch hơi nâng à phu lộn miên mê bỏ lộn tả mà nế miên mê bỏ lộn tả dặn hỏi nà với dân trom bán tự tu bất chào đi ca tử nâng à chẳng bàn cả lãnh mà chẳng cư bà chung nạ cam ca tầng ọ chẳng à thầm á miên côn cháu miên mê miên lộn nẹ cực cường ọt ao nhận nhung một sợi thật cũng bấy côn lên mà thôi khỏi ấy cả đói một bạp mê sẵn nè tục ở mê nẹ đạp vinh nhận nhung đạp luôn ấy về khỏi rương dô lễ dô thầm ếch dô thầm trong nè ấy bởi dân tôi sẽ đây luôn ấy tôi thác luôn ấy những lớp cha thì ca thử sấy nè mà dân cực cha nằm ở cha thì ca nó thử ấy bây giờ thôi thực hiện đại ấy nè chân mềm đấy nè nghe chân và tha trao được ca prap hơi còn nâu tờ ớt chăm dân và chung khnề tư còn mọi dân không mà nè ai nè lời đương đang bị trên trái dân vô khnề cho ra vinh nè tập tư khuôn ai nhẹ nè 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 mềm bom ôn dây visa kha để bom ôn chân cha đây nè ấy đó là pel bia chia tứ lúc lưu xâm lên con tốp tự bọt bị kháu lúc trên màu của lãnh thuyền hãy bởi chiên mơ bị dùm ngách sắp ta khơi xảy mối đa trên bị khăn màu đá bởi chiên khơi chống stu chô tớ tớ stu chô tớ lúc cơ chô tớ cùng lờ kể hãy bởi chiên chìa rô chai chê mơ xảy bình tớ ná hãy lúc thà thamá ọt khơi tớ mà bỏ bật lúc cơ trên màu bình bởi chiên trên màu bình mơ bây giờ ngay khơi đi rồi cho tôi tiết bay đón ắt khơi mà thảo ố rụp này rụp này mất nữa rụp khay khay đó ngoài bay bọn tụt bắn bắn không tới ắt chả hắn đấy bởi chăng dân chập bị ngay nâng tới bờ tận này ắt chả hắn từ ven gần này đây chậm gần này bắc kinh nè đòi bàn đại ôp thấm yên càng vào đời vì muốn kịp tha lục ai mới có xây đa tam chứ ắt hiên mót vụ việc ắt miên nẹt ná chỉ tì bưng ắt miên nẹt ná chỉ khnòng bằng ai đó là tới phê bàn bà rìa chìa chìa khăn bóng ách
nó bị bị khọt đất tây thá lục ấy nó không xong đâu nâng thế vô miền sậy nó tam chê cái bên lục ấy nó miền sậy đào tam lục ấy nó định mùi sậy thả ở cái bên chứ là thá thà chẳng là thà chẳng bên bị khọt tu bây giờ sao mà sám bớt bán bọn hai màu bọn thà nè ban để dạy khọt cả bên hai nè càng lái cái thà nè ấy đã miền sậy đào tam cái thà bớt kinh dạy bịa bớt tại này anh chỉ lo top to từ kê với cứ chào kê tiếng mồm bóng cái ọt khơi mong năng ruột tệ an miền khnòng bằng ai chẳng mình thay nhận nhau mình lộ lộ ngạt thuộc cồn thổi cũng thuộc khnòng người lộ khối